Já, ég ætla að ræða hérna sérstætt viðkvæm málefni sem að ég hefur verið nokkuð mikið í umræðinu undanfarið og hérna nokkur skiptar skoðanir á held ég að sjá þetta segja. Þetta mál varðar kjör eldri borgara og það hvernig lífeyrissjóðakerfið okkar og almannatryggingakerfið spila saman til þess að ég tryggja afkomu fólks þegar að það hefur lokið starfsævinni. Þetta eru þetta málefni sem að þetta ræða lengi út frá ýmsum vinklum. Ég ætla hins vegar í dag að svona einskorða mig við það einfaldlega að skoða hvernig þetta samspil svona í reynd, hverjar eru reglur almannatrygginga, gagnvart skerðingarreglur almannatrygginga og hvernig spilar þetta saman við tekjur úr samtryggingar lífeyrissjóðunum okkar og svona aðeins að sýna ykkur þau áhrif sem þetta hefur á bara ráðstöfunartekjur í reynd. Svo þetta auðvitað hægt eins og ég segja að fjallum þetta í mun lengra máli en ég held að þetta sé svona ágætis byrjunarpunktur því að ég alveg samfærð að þetta verður málefni sem að verður á döfunni talsvert á næstunni. Bara aðeins til að staðsetja okkur að þá auðvitað lífeyriskerfið okkar í grunninn er það sem við kallað þriggjastoða kerfi. Við höfum almannatryggingarnar sem að eru gjarnan kallaðar grunnstoðin sem að er svona þetta félagslega öryggisnet sem að á að tryggja öllum að lágmarks framfærslu. Þetta gegnumstreymiskerfi sem eru auðvitað fjármagna bara af skatttekjum hverju sinni og er í grunninn auðvitað mikilvægt jöfnunartæki vegna þess að það hefur þessa grundvallar, þetta grundvallar hlutverk að tryggja það að allir hafi ákveðið lágmark. Svo höfum við auðvitað stóra stoðin í okkar kerfi er núna að verða rauða súlan hérna sem eru samtrygginga lífeyrissjóðirnir sem að við höfum auðvitað verið að byggja upp jafnt og þétt síðastliðin núna á 5. áratug og rúmlega 5 áratugi meir að segja þessi stoð er og hefur núna fyrir nokkur síðan tekið við sem getum við stóra stoðin í greiðslu ellilífeyris. Lífeyrissjóðinni borga í dag ég er líklega 70% af öllum ellilífeyri og það var auðvitað hugmyndafræðin þegar kerfinum var komið á að það myndi smá saman verða burðarstoðin í lífeyriskerfinu. Það er hins vegar ekki, getum við sagt, við erum ekki á fullu komin þangað. Kerfi er ekki orðið þar sem við köllum full burða, það er ennþá að þroskast og það lendi ekki ennþá, getum við sagt, tilbúið til þess að bera allan þungan getum við sagt eða allan megin þungan og það kannski svolítið það sem að núningurinn núna getum við sagt snúist það það að við erum að kannski að leggja of mikið á lífeyriskerfi og svona hvað segja almannatryggingunum er að sleppa of snemma þannig að við erum ekki kannski að gefa okkur nægilega langan tíma til þess að leifa samtryggingalífeyrissjóðakerfinu að þroskast. Þetta svona kannski hluti vandans. En svo höfum við þetta þessa þriðju stoð sem frjálsi lífeyrissparnaðurinn sem er stoðin sem kemur síðast inn og var svona í kringum 2000 á almenna vinnumarkanum og hérna viljum kannski minna fjallum því að við getum sagt að samspilið milli hennar og hinna stoðana er kannski mjög takmarkað. Hún er svona stendur soltið einu sér en það fyrst og fremst samspilið á milli stóru stoðarinnar samtrygginga að kerfi sinns og almannatryggingarna sem að svona er það sem að er í brennidepli. Nú ef við skoðum bara aðeins hvernig reglundar eru, eins og ég segi almannatryggingakerfi, þessi grunnstoð, þetta félagslega öryggisnet okkar, það tryggir rétt til ellilífeyris frá 67 ára aldri. Almennt, það eru hins vegar reglur það þessi bæði hægt að flýta ellilífeyri og seinkunum. Þessum reglum var breytt fyrir nokkrum árum þannig að þeir sem eru fæddir eftir 1952 þeir geta seinkað allt til 80 ára aldurs. Þeir sem eru fæddir fyrir þann tíma til 72 ára
og bæði þá þeir sem að velja flýta eða þeir sem að senka, það þá annarkort gegn hækkun eða lækkun. Réttindi í almannatryggingakerfinu eru tengd búsetu lengd hér á landi, þeir sem að þess að hafa búið hér í að minnsta kosti 3 ár eiga réttindi í kerfinu og fullur réttur myndast við svo kallar 40 ára búsetu, það þarf ekki að vera samfelld búseta en skemmri búseta hún skerðir þá réttindi hlutfallslega. Og þetta eru þetta, það eru þetta vaxandi hópur í okkar, okkar samfélagi sem að þetta á viðum sem að hefur ekki safnað sér upp hlutfallslega, safnað sér upp full réttindi. Þeir sem að búið hafa, já, annars þar þar sem eru, getum við sagt, sambærileg almannatryggingakerfi, þeir eiga mögulega réttindi þar og geta þá sótt þau til þess að vega upp á móti þeim réttindum sem þeir eiga ekki hér. En það eru auðvitað alls ekki sjálfgefið að fólk eigi réttindi annars staðar. Þannig að þetta getur haft talsverð áhrif á afkomu. Nú, upphæð lífeyris almannatrygginga er hins vegar þannig að hún fer eftir aðstæðum og tekjum hvers og eins, samkvæmt þeim reglum og lögum sem að settir úr hverju sinni. Og þannig að það er alþingis á hverjum tíma að ákveða bæði fjárhæðir inn í þessu kerfi, skerðingareglur, frítekjumörk og svo framvegis. Stutta útgáfan af þeim réttindum sem að ellilífeyrisþegar eiga inn í almannatryggingakerfinu er þessi. Það var gerð hér fyrir nokkrum árum, árinu 2016, mjög viðamikil breyting á reglum almannatrygginga varðandi ellilífeyri. Þá var ellilífeyriskerfið einfaldað mjög mikið. Þetta var kerfi sem var miklu og raun og veru mjög svipað og það örorkulífeyriskerfi sem við höfum í dag er, en kerfið var einfaldað mjög mikið og í raun og veru er í dag bara einn bótaflokkur ellilífeyris sem að og hámarksfjárhæðin í því er í dag 248.000 rúmlega. Svo er greitt sérstök heimilisuppbót til þeirra sem að búa einir og hún er í dag rétt tæplega 63.000 krónur. Þannig að hámarksgreiðslur almannatrygginga til ellilífeyrisþega sem að búa einir getur í dag verið rétt tæplega 311.000. Nú, þá er nú bara, getum við sagt, hálfsagan sögð, því að svo koma þessar blessuðu skerðingareglur og þá eru þetta alltaf svona spurningu um það, þetta er þetta horfa á þetta, getum við sagt, með tveimur gleraugum. Það er annars verið hægt að líta á það að almannatryggingarnar séu skertar eða að almannatryggingarnar séu viðbót við lífeyrisgreiðslurnar og svo eru rétt á mismikill viðbót. Þetta er svona kannski mismunandi nálgun á sama hlutin, en við erum svona í daglegu tali við að fjallum þetta sem skerðingar og tala um skerðingarreglur almannatrygginga, þannig ég ætlum svona að halda mig við þá orðræðu hérna, en það eru, skerðingarreglunar eru örlítið mismunandi eftir því hver uppruni teknana er, en aftur þetta kerfi sem við erum að horfa núna er mun einfaldara og svona gagnsæra en það kerfi sem við höfðum fyrir 2017 og umtalsvægt einfaldara en örorkubóta lífeyriskerfi en samt sem áður. Reglurnar eru svona, getum við sagt, í nokkrum lögum. Þú ég ætla ekki sérstaklega að fjalla hérna um tengslin við atvinnutekjurnar en þá alltaf að halda því til haga. Að gagnvart atvinnutekjunum er sérstakt frítekjumagn sem er 100.000 krónur. Tekjurnar umfram það, þær skerða ellilífeyri almannatrygginga 45% og heimilisuppbót 11,9%. Svo kannski það sem við erum sérstaklega að horfa hér í dag, sem er lífeyrinn úr samtryggingar hluta lífeyriskerfisins, þar er þetta svo kallega almenna frítekjumagn sem gildir í raun og veru um aðrar tekjur, það er 25.000 krónur á mánuði. Samtryggingalífeyrir umfram það skerður sömuleiðis 45% og heimilisuppbótin 11,9. Það eru sömu reglur sem eiga við gagnvart fjármagnstekjum sem fólk hefur, en hins vegar eru nýtur séreignarlífeyririnn sérstöðu, að því leti að hann skerðir ekki greiðslur almannatrygginga að neinu. Já, ég er að fara að gera það. Helga, má ég biðja þig að setja Fyrirgefðu. Takk fyrir.
Þannig að þetta eru svona skerðingarreglurnar í, í notskur. Ef við tökum þá bara mjög stutt saman, þetta er svona samantekt á, á þessum reglum. Það eru sérst þeir sem eru, eru orðnir 67 ára og hafa búið á Íslandi minnst 3 ár, sem eiga réttindi. Full réttindi myndast við 40 ára búsetu og hlutfallir réttindi við skemmri búsetu. Heimilisuppbót er að þeir ellilífeyris þegar rétt á svona sem að búa einir og endanlega réttindi ráðast alltaf af fjárveitingu hvers tíma, reglum um, um fjárhæðir, skerðingamörk og þannig að samantekið eru þetta svona þær reglur sem að gilda gagnvart almannatryggingunum. Og svo kannski það sem að við erum auðvitað fyrst og næsta að einbeita okkur að hér í dag, það er hvernig spilar þetta saman við samtryggingalífeyriskerfið okkar sem að er þessi stóra stoð í lífeyriskerfinu, skildu tryggingakerfið sem að við auðvitað gerum öllum að greiða inn í hluta af, af launum, alla starfsstæfina og umræða núna snýst kannski mest um það að já, upplifum fólks er að það hafi raun og veru haft mjög lítið að segja, að fólk hafi greitt í, í þetta kerfi, já, mjög margir nánast alla starfsævina, þetta hafa, hefur kerfið þroskast mjög mikið, þeir sem eru að fara á lífri í dag, byrjuðu að greiða inn í allt annað kerfi en það sem við höfum í dag, þannig að kerfið hefur auðvitað verið í, í þroskaferli allan tíma, en við erum svona núna hætturólega að sjá kannski fyrstu kynslóðunar sem að hafa í nánast greitt alla starfsævina sína inn í kerfið að einhverju leitið að mista kosti. En hér er mynd sem að án og að sýna ykkur svona hvernig þetta allt saman spila saman. Hérna á, já, einhvern fengið hérna pílu, hérna á, á láréttu ásnum þar, þar eru sem sagt mismunandi réttindi í samtryggingalífeyrissjóðunum. Þannig að hér er sem sagt eitthvað sem á engin réttindi í, í, í lífeyrissjóði. Þetta er dæmi fyrir eitthvað sem býr sem einn og áþá rétt og heimilisuppbót. Hann fær þá hérna 248.000 ríflega í ellilífeyri almannatrygginga, fær svo tæplega 63.000 krónur í, í, í heimilisuppbót, þannig að saman úr almannatryggingunum ríflega 311.000. Byggjum við komandi með öðrum, þá mætti einfaldlega í raun og veru taka þessa grænu, grænur súlur hér í burtu, þá fengi við komandi sérst ekki, ekki greita heimilisuppbót. Nú svo getum við bara fært okkur hér eftir, eftir ástnum, hér getum við þetta mist tekið þá dæma veikunum sem á 100.000 krónur í, í lífeyrissjóð, hann fær þá hér um 220.000 í ellilífeyri almannatrygginga, fær svo heimilisuppbótun á það og svo samtryggingalífeyrinn. Þannig að og svo getum við séð hvernig þetta deyr út að þegar að lífeyri úr, úr samtryggingasjóðunum er orðin rétt um 570.000 þá er í raun og veru allur réttur til greiðslu almannatrygginga dottin út. Ef við svo horfum á hvernig þetta kemur út sem í ráðstöfunartekjum því það er auðvitað það sem á endan skiptir máli, það er það sem skilur sér í budduna og þá þá erum við auðvitað bæði farin að horfa á samspil lífeyriskerfisins, almannatryggingarnanna og svo þriðja kerfisins sem er skattkerfi. Og hér hef ég raun og verið sett upp, upp dæmum hvernig þetta þrennt spilast saman og aftur erum við að horfa hér á, hér er þá samtryggingalífeyrinn og á móti því hvernig, hvernig ráðstöfunartekjur viðkomandi eru. Aftur hér einstaklingur sem á þá engin réttindi í lífeyrissjóð, fær 310.800 úr, úr almannatryggingunum og hefur í ráðstöfunu tekið 252.000 rúmlega. Og svo getum við þá horft á, hér er einstaklingur sem vorum að horfa áðan sem á 100.000 krónur í samtryggingalífeyri og hefur í ráðstöfunu tekið 288.000 ríflega. Og svo getum við fært okkur hér áfram eftir og hér aftur, hér er einstaklingurinn komin sem er algjörlega dottinn út úr almannatryggingakerfinu, hefur 580.000 úr, úr samtryggingasjóðunum og 422.000 krónur í ráðstöfunartekjur. Nú það sem að umræðan snýst auðvitað mikið um hér er að
Já, eftir því sem að þú, við færum slengra hér til hægriðis, þú átt hærri réttindi úr samtryggingalífeyrissjóði, að þá skili það sér í of lítilli viðbót í ráðstöfunartekjum hjá viðkomandi. Og það í raun og veru kannski, getum við sagt, það sem við sjáum á þessari mynd. Hér sjáum við í raun og veru ávinningin af því að bæta við þessi 10.000 krónum í samtryggingalífeyri. Í ráðstöfunartekjum. Þannig að, ávinningurinn af því að eiga 100.000 krónur í samtryggingalífeyrissjóð um 36.000 krónur í viðbóta ráðstöfunartekjur umfram þann sem á engin réttindi. Eigiru 200.000 þá eru viðbóta ráðstöfunartekjur þínar rétt um 60.000, 63.000 krónur minnum í hérna meðan við þann sem að þá á engin réttindi inn í lífeyriskerfinu. Þannig að þetta er svona þetta samspil hvernig það er, getum við sagt, í praktík. Bláa lína sem ég teikna upp hér er þá einhvers konar svona, getum við sagt, jaðarskattur sem að þegar búið er að taka tillit til bæði tekjuskattskerfisins og þeirra skerðingar sem að eru í almannatryggingakerfinu og sína þá í raun og veru, já, við erum þá svona búin að búa til eins konar jaðarskattsprósentu fyrir hverjar 10.000 krónur sem að einstaklingur bætir við sig í samtryggingalífeyri. Þannig að þetta snýst í raun og veru umræðan, svona eins og ég minnst kosti skynjana, að í samtryggingakerfinu síðan. Það er þetta út frá tveim hliðum. Við höfum, og ég ætla bara að leiða mér að bakka, skerðingareglur sem eru þannig að við höfum frítekjumark og svo höfum við skerðingaprósentu á þeim lífeyri sem eru umfram það. Það eru þetta tvær leiðir, já, við getum sagt að það séu þrjár leiðir að því að hvað við segja, bæta samspilið eða hækka ráðstöfunartekjurnar. Og það fer svolítið eftir því hvert markmiðið er. Erum við að horfa til þess að hækka þá sem að hafa minnst? Erum við að horfa til þess að það setji meira, getum við sagt, eftir að fólk fái meiri viðbót við að lífi sem að það er sjóðunum? Það, eins og segi, þá eru kannski þrjár leiðir á því. Það er auðvitað grunn hærri og það er kannski það sem að skila sér best til þeirra sem að eiga minnst eða eiga jafnvel ekkert. Nú svo er þetta hugsa sér að hækka frítekjumarki, krónutölu frítekjumarksins. Það var til dæmis það sem gert var gagnvart atvinnutekjunum. Varandi atvinn, það frítekjumark eða hins var þá gagnast það auðvitað engum þeim sem að, og engum þeim sem að hafa atvinnutekjur og það er auðvitað ákveðin hópur en það er samt sem áður í svona stóra samhenginu tiltölulega fámennur hópur ellilífeyrisþega. Þegar að frítekjumarkinu var komið á eða það var hækkað í 100.000 krónur þá voru þetta rétt um 13% minni mig ellilífeyrisþega sem að höfðu atvinnutekjur yfir höfuð og þegar að komið var yfir 70 var hlutfallið mjög lágt, en auðvitað það er alltaf ákveðin hópur. Þannig að það er hægt að fara þá leið, það er hægt að hækka frítekjumarki, krónutölu frítekjumarksins, en það gagnast þó auðvitað fyrst og fremst þeim sem að hafa einhver aðra tekjur, hafa þá samtryggingalífeyri sem er þá umfram það frítekjumark. Nú svo er auðvitað hægt að fara þá leið að lækka skerðingaprósentuna og það hefur verið auðvitað það sem að minnstakosti við höfum horft mikið til og var það sem að rætt var meðal annars á þingi alþýðusambandsins í fyrra að það væri rétt að leiðin, það væri að hækka lækka fyrir gefið almennu skerðingaprósentuna niður í 30%. Það myndi gagnast best í að bæta samspili við samtryggingalífeyriskerfi og það er vissulega myndi hafa umtalsverð áhrif. En þetta er alltaf svolítið
spurning, það er flókið þegar þú út með kerfi þar sem þú ert að reyna að ná mörgum markmiðum því auðvitað eru við að reyna að tryggja það að allir hafi mannsamandi grunnframfærslu á sama tíma og það mikilvægt að þessi tvö kerfi spili saman. Því auðvitað hættan kannski sem að við stöndum svolítið frammi fyrir í dag að ja, ef að tilfinningin verður svo að það hafi ekkit upp á sig að borga inn í samtryggingakerfið, þá grefur það auðvitað undan vilja fólks til þess að gera það. Og það ekki góð staða. Þannig að, þetta samspil þarf auðvitað að vera gott og, eins og ég nefndi hérna í byrjun sko, við höfum ekki orðið full þroska lífeyriskerfi. Þannig að við erum ekki komin á þann stað að geta sagt að það eigi að taka jafn mikla byrðar kannski og og stjórnvöld í raun og veru að ætla því með þessum miklu skerðingum. Og það held ég að, svona umræðan muni snúast hvort að stjórnvöld séu þess að tilbúin til þess að, viðurkenna það, þau séu að ganga of nærri samtryggingakerfinu og í raun og veru skapa ákveðna hættu á því að, svona sáttin það verði, rofin. Og það ekki góð staða. Við fjölluðum þetta á alþýðusambandsþinginu í fyrra og ræddum þetta nákvæmlega út frá, þessum punktum að vissulega þá væri, við með öflugt lífeyrissjóðakerfi en það væri hins vegar stór hópur fólks sem að væri að fara á lífeyri núna þar sem að réttindin væru ekki orðið nógu góð og almannatryggingakerfi þyrfti að koma með betri hætti á móti til þess að tryggja viðunandi afkomu og þetta þyrfti að gera með því að draga úr tekjutengingum, hvernig svo sem að, við förum nú að því. Því að þetta snýst auðvitað fyrst og síðast það, við erum að tryggja viðunandi afkomu fyrir alla og á sama tíma og við erum að reyna að tryggja það að kerfin spili vel saman og fólk hafi ávinning af því að leggja inn í, samtryggingakerfið á starfsæðinni. Ég held að ég ætla að stoppa hér og endilega að þið hafi spurninga. Eins og segi, ég auðvitað að tæpa á þessu svona mjög hratt hér. Þetta, er málefni sem, er auðvitað mjög margþætt og hægt að tala alveg í, heilan dag ef að ef að svo skiptir, en, þetta að minnsta kosti svona kjarnin held ég í þessari umræðu sem snýr að því að, skerðingarnar séu miklar og almannatryggingarnar og lífeyrissjóðirnir spili ekki nógu vel saman.